Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Туннэ тӥледын «Мынам Удмуртие» телеканал но «Чечым» передача. Но солэн нуисьёсыз: мон, Костя Исаков, но мон, Костя Никитин. Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Туннэ ми вераськом журналистика сярысь. Тани мынам вань таӵе тани газетэ. Тынад лыдӟиськемед луэ вообще? Кема ни вал. Ну-ка, давай. Сейчас майке лыдӟо. Мон тазьы точно номыре но уг адӟы. Синъёс мукет сямен учкыны кутскизы мынам. Мар, о, учкы, учкы, гожтэм. Кыӵе ке но Завьял гуртын, Дэри гуртын, Дерендайля кыӵе ке тракторез лушкаса, кыдёке вуттымтэ кошкыны гожтэмын. Кутӥллям-а? И кюветэ кошкем. Отын сое уже кутӥзы и кыӵе ке но следствие мынэ. Вот кыӵе ке Дерендайля. Да. Туж тунсыко газет. Тани, о, мар но кузяло, вообще тунсыко мыным. Кин таин выре вообще, кин? Нош мар сярысь ай тон, мар ласянь ай тон газет ваид туннэ ми доры? Малы ке шуоно, милям туннэ куноын журналист. Ойдо, и не только журналист, сейчас ваньзэ ачиз вералоз. Ойдолэ, гажано эшъёс, пумиталом. Ура, пумитаськом куноын. Ура! Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Чырткемесь, пиос. Султэлэ тани кык Костяос вискы. Туж умой тӥледын тодматскыны, таиз но Костя, таиз но Костя. Да. Костя вискын, Костяос вискын сыло ни мон туннэ ещё. Тани ми верам ни, тӥ журналист шуыса, нош нимдэс-тулдэс ми ӧм на вералэ. Вера ни рос-прос. Учкисьёсынымы. Вера ни. Там. Вера ни рос-прос. Рос-прос карыса. Ми дорын туннэ куноын Богданова Вера Павловна. Шонер, шонер. Мар эшшо? Кышкаса, кышкаса. Озьы, озьы, шонер верад, Костя. Вера Павловна Богданова, гажано эшъёс. Шонер верад. Вот тани журналист тӥ, а эшшо кин на тӥ? Ну, журналист дыр, просто мон ужай азьлон радио но, о ведь, Росрадиомы вал, отын вал редакторез но, корреспондентэз но, диктор но, кин гинэ радиоын кулэ ӧвӧл. Нош табере радиомы пытсаськиз, ужасько ёрос газетын. Иворъёсты гожъясько. Дерендяйля сярысь мон лыдӟи, со чапак тӥляд газетдэ, тань, тань, тань. Ну, сое тон кӧня ке ачид малпад дыр, о ведь, Костя. Но милям газетамы тоже котькыӵе иворъёс вань, малпасько, ну, зэмзэ ик гожтӥськом, тыршиськом, зэмзэ пӧяськыса, туж ик ум вотке. А куд-ог дыре кулэ пӧяны мае ке? Тазьы пӧяса гожъяллямды вань-а? Ну, озьы ӧвӧл. Кыӵе ке янгышъёс луо ке, о ведь, но со юри малпаса со уг лу. Куддыръя луэ дыр, о, котькыӵе ведь дыръёс. Тӥляд но ужады котькыӵе луэ дыр. Так, о, мар но луэ милям. Тани таӵе тӥни шуныт, этот, тулыс тани урамын, тани тулыс нуналэ мар сием потэ? Мар ми туннэ сиём, мар пӧралом туннэ? Ну, таӵе тулыс дыръя, о ведь, кыӵе ке но ини вож турымез сием потэ, витаминъёсыз мед трос, вож бакчае потса ышкем потэ ни ваньзэ тазьы. Али тани лымы шуяз ни, шуназ ни, о ведь, пушнер но потэ ини, тани как раз милям пушнермы но туннэ вань. Гажано эшъёс, и мар ми туннэ, наверно, пирожки пушнерен лэсьтом. Ай со мында ӧвӧл на будэмын пушнер, тани учкы ай, кыӵе векчи пичи на. А пушнерен пирожки сиё? Ну, сиё дыр, малы уз сие. Пельнянь но котьмар можно пӧраны ведь пушнерен. Курегпузпон но со туж ческыт луоз. Точно, точно. А вот шыдлы та тырмоз. Шыдлы. Давай, давай-ка, Костя, шыд пӧрмытэ. Так, а мар бордысен мон кутскыны кулэ? Шыд лэсьтыны. Мон малпамъя, сое нырысь юдоно. Юдоно-а? Ме тани тыныд. Ну, кӧня ке юдыны но можно, малы ке шуоно, пушнер тани пичиез но, бадӟымгесэз но вань дыр. Тани тыныд бадӟым пурт. Бадӟым тау тӥледлы. Так. Туж векчи кароно-а тае? Да, туж векчи ӧвӧл кулэ. Ай-яй. А, куртчиськи-а? Вань пичияк. Я, таиз, Костя, о ведь, шыдэн выроз. Таре ми, Костя, давай тонэныд пӧралом. Арнянуналэ семья ӝӧк котырын люкаське ваньмыз, мар ке но чаен ческыт сиёно. Сыӵе, перепеч, ну, табань. Перепеч но, табань но, котькыӵе пирожки но, пельнянь но, мыльым но можно. Но ми туннэ ческыт пыжом. Ыльняньмы вань, давай-ка дуско милемлы, дускомы но вань, о ведь. Так, тани вань милям дускомы. Давай. Понӥськом, утялтом. Так. Мар каром? Кӧня ке пызь пызьналом, о ведь. Дуско вылэ пызь пызьнаськом. Так. Мар кароно мыным соин? Таре татчы ыльнянез поном. Пурт вань-а? Пуртмы вань на. Пурт вань. Бадӟым-а, пичи-а кулэ? Пичизэ но можно. Яралоз пичиез. Тань пичиез. А тани журналистикаен тӥ быдэс улондэс уже герӟады ни. А мар ке но мукетыныз маин ке тунсыкъяськиськоды вал-а? Яке тунсыкъяськиськоды на? Или пырак. Бисероплетениен, например. Хоббиме юаны. Хобби, да. Ну, туж яратӥсько тазьы векчигес карай, Костя, тынад кужымед тросгес. Керттыны яратӥсько, керттӥськыны. А сое погыльтоно-а тазьы? Погыльтытэк но яралоз, тазьы кучгес каре, вот, вот, озьы, у, кыӵе тынад умой пӧрме. Вот. Вуриськыны кӧня ке турттӥсько, но али туж ик уг вуриськиськы. Азьло тросгес. А кӧня, лыдӟиськыны яратӥсько. Кӧня ар тӥ уже ужаськоды ни? Тырмоз? Луэ. Та удысын. Журналистика удысын. 20 ар котырын ужай. Радиоын гинэ, о ведь. А, со радиоын гинэ? Радиоын. Вот, ну, ещё тани кӧня ар. 5-6 ар газетын ужасько, радиомы ӧвӧл бере. Таре, Костя. Мар кариськом таин? Таре ютком. Та быдӟым тырмы. Вот тазьы вандылы. Ну, ми ужамы газет но, радио но, весь одӥг юртын пукимы, ӵош, огазе, вань корреспондентъёс. Туж ик люкиськыса ум улэ. Газетын но ми ужаськомы, радио но. Просто газетын, о ведь, соос тросгес, тазьы каром таре. Ага, нырысь тазьы. И вот таӵе пичигес. Нош кытын тунсыкогес вал, радиоын-а, газетын-а ужаны? Сояз но, таяз но, о ведь. Ну, кытын золгес, кельшегес вал? Мон всё-таки радио борды золгес биниське мынам, мар-а шуод. Эшъёс трос вал ини, котькуд ёросын ведь ёрос радиоос, соос али но вань. Вот, эшъёсмы вал, собере ми потаськом вал семинаръёсы котькуд ар. Кытчы гинэ тани вот радиоын ужасько ке вал, быдэс элькунэз мон котыртӥ. Пӧртэм ёросъёсы потамы. Отын ведь тодматскиськом калыкен но, сыӵе тунсыко интыосын, музейёсазы ветлӥськом. Вот, озьы. Валамон, нош газетын озьы уг луы ни али. Газетын ини элькунэтӥ ум ветлӥське, ёросэтӥ, конечно, командировкаосы потано, пӧртэм гуртъёсы, пӧртэм предприятиосы ветлоно. Калыкен пумиськоно, туж тунсыко ужмы милям. Так, Костя, пушнеред дась, давай пон ини, отын сӥль но картошка но пӧзе ини. Татын сӥль но картошка гинэ понэмын ай? Сӥль но картошка отын понэмын ини. Ага. Вот, давай пушнердэ. Нош ми мар кариськом та, ми тани тае дасяськом, о ведь, таосты дасялом, собере азьланьтом ужмес. Вот. Таӵе милям пирогмы луоз бадӟым, шуом, но вот таӵе юдэсъёслэсь. А, со одӥг бадӟым пироглы та юдэсъёс дасяськом-а ми? Озьы, озьы. Мон та таӵеез пыжыны мамелэсь дышетски, а мама оло кытысь тае, кинлэсь ке тоже, наверно, эшъёсыз-а, кинъёсыз-а дышетӥзы дыр. Мынам мар ке чебертэмесь пӧрмизы. Ничего, соостӥсь та огкадесь луоз ай. Так, Костя, давай-ка милемлы со формамес. Вот, котырез можно басьтыны, можно. Мыным можно анятэ утялтыны луоз али? Сразу курегпуздэ тон пиль татчы. Вӧез вай, Костя. Вӧй тани. Вӧй. Кӧня трос-а кисьтӥськом? Татысь то маремез мед пытсаськоз кудесыз. Так, давай, всё пока. Сейчас ми сое дуръёссэ но адӟи. Так, песокмы вань-а, сакыр песокмы? Сакырмы вань, тани. Вот, кӧня ке сое отчы. Отчыяз ик пызьналом-а, вӧй вылэ? Пызьналом-а. Тон туж круто лэсьтӥськод, курегпуз пилиськод, вообще прям идеально кызьы ке но быгатӥськод. Али пилё. Давай. Берпуметӥзэ возьматӥсько. Кутӥськом курегпуз. Ну. Шуккиськом сое тэркылэн урдэсказ. Чиньыосынымы донгиськом отчы. И всё, и всё? Так. Кутӥськом. Отчы сётӥськом. Чиньыосынымы пыриськом отчы. И ваяськом. Вот, вот, всё. Так, вот. Табере вот, Костя, кӧня ке шуккод но и понод. А кыкен тырмоз-а? Тырмоз. Тырмоз. Посудамы бадӟымгес ке, можно тросгес но понны, ческытгес луоз. Так, табере, Костя, кытын тон? Мон щас, али лыкто. Али лыкто, али тани. Кукеесь луись курегпузэсь гылтоно вал ӧжыт. Али ӝоген лыктӥсько ни. Давай, мон тонэ возьмасько. Сейчас валэкто, кызьы азьланьтоно ужмес. Ми тае али вӧен зырамы, отчы пизьнамы котырак сакыр. Сылал ӧвӧл. Сылал ӧвӧл, сакыр, эшъёс. Сакыр, вот. Табере мар, кызьы кариськом? Таӵе юдэсъёсмес и понӥськом пушказ, тани изюм дасямы на, о ведь. О-о. Кӧня ке таӵе. Вот кӧня шедёз, о ведь, да, шуом. И тани тазьы изюм. Вот, и сое тӥ Курегпузэз али ик поном-а собере? Яке пӧзем бӧрсяз? Пӧзе кадь, о ведь. Пӧзе, можно понны сразу. Пушнер ведь со векчи, юдыт, кема со уг пӧзьы, витаминъёсыз мед кылёзы. Тазьы каром-а? Вот, и пон вӧзаз. Ага, вӧзаз. Тани вӧзаз. Вот, вот, всё, тазьы вӧзаз, вӧзаз. Так. Сылалзэ, марзэ можно эскерыса, Костя. Вот видишь, ваньмыз пӧрме. Вот тазьы тырком, Костя. Ага. Пушказ можно котьмае понны, тани милям ещё повидломы вань на, о ведь, яблоклэсь. А, яблоклэсь. О, куддыръя конфет но понод, тӥни сыӵе пичи бумагатэк вузало ведь, дунтэмгес. Отын повидлоез пушказ вань. Вот соин но туж ке ческыт луэ. Пӧртэм варенье можно понны, но со только напгес мед луоз. Кизер медам луы. Эмезь варенье ӵуж мыны, кулэ луоз сутэр варенье кадьёс кыӵе ке напгес. Мынам маме, о ведь, ӵем пӧралля вал сыӵе вареньеосын пирог. Вылаз но малляса, но вот со эмезез со сӥсья вал, эмезез, вареньеез. Со сиропез кошке, а напез кыле, и озьы но умой вал. Костя, тон мар, быгатод-а? Мар ке но учкисько, быгато-а медам. Ой, наверно, мон быгатӥ дыр, мон. Да, ну иське тон шыдэ учкы. Сейчас одӥгзэ ке но мон лэсьто. Вот. Так. А повидлоен ми мар каромы? А ми сэре эшшо одӥг марым каром на. А, эшшо одӥг каром на. Валамон. Только кызьыгес, пичигес. Кызьы? Тазьы каримы? Тазьы, сэре пон отчы изюм. Всё, я тырмоз, тырмоз? Тырмоз, Костя, тырмоз, ага. Так. Мынам вообще таӵе пичи. Кызьы, пирожкиез кадь кариськоды-а тӥ? Пирожкиез кадь, тӥни сыӵе произвольно, кызьы быгатӥд, всё. Медам гинэ со поты. Вот формамы бадӟым ӧвӧл, пичигес каром. А можно мон сое пельнянь кадь каро? Пельнянь кадь? Ну, со мыным потэ, отын пыжыкыз пельнянь туслэн быроз. Пельнянь ке но кадь кари. Ну, пон огзэ, учком, кыӵе луоз. Мон малпасько, асьмеос кыкетӥ марым каром на ук, лэсьтом шуиды. Каром, каром, соин пичигес кароно. Отчы вылаз карылоно. Вот, давайте. Тани тазьы осом сое, ворсалом ваньзэ, номыриз медаз поты. Кызьы меда названиез оталэн, нимыз та пироглэн? Ӧвӧл, сборник шуком вал. Сборник даже. А ми нималом сое чечым, вот. Вот чечым, самой чечым и вань. Пушкыз тӥни кыӵе чечым. Вай, вай, вай. Вот. Тодӥськод ини, о ведь, кызьы кароно. О, али даже пизен каром, медаз лякиськы со шуыса. И кыскалом сое. Пельтӥз тазьы. Сылал. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ой! Тырмы. Ладно. Всё. Киям кылиз. Шыд фшо. Шыд фшо. Дась. Вот верам ини, о ведь, что пӧртэм начинка можно понны. Алигес, ну, кема ик, ну, кӧня, может, кык ар талэсь азьло, одӥг кышномурт монэ утялтӥз, о ведь. Таӵе ик сборник лэсьтэм, но солэн начинкаез пушказ со понэм сӥль, фарш, пельняньлы кадь, пирожкилы кадь дасям. И тоже туж ческыт. Ещё быдӟаез медаз луы отын сӥль но. И со быдэс пирог кадь но, о ведь, и со дыре ик тӥни нимаз пичигес гинэ пирожки кадь пӧрмемын. Ачим но, пе, озьы уг пӧраськы вал азьло. Эскери, пе, сӥльын и тӥни пӧрмем, туж ческыт вал, ваньзы ушъязы. А тани тӥ сомында ар ужаськоды, а кытын тӥ дышетскиды вал? Мон татын ик вордскемын, Дэриын будэмын, школаез быдтэмын, сэре университетын дышетски, дышетӥсьлы, но дышетӥсь луыса трос ик ӧй ужа. Дышетӥсьёсмы котьку но трос вал татын, Дэриын, школаын. И вот сэре монэ ӧтизы, сыӵе общество здание вал азьло. Отын но ужаса вуттӥ, отын но уже туж сыӵе интересный вал. Котькыӵе лекторъёс лыкто вал ми доры. Визьмо адямиос, соосты кылзӥськыса, ачид но вроде визьмоськиськод. Визьмогес лукод. Вот. А сэре редакцие ӧтизы, ёрос радиоын редакторез кошкем. Буш инты кылем но, вот монэ: ойдо, ойдо, шуо, дак мон огпол но микрофон азьын но вераськылэме ӧй вал. Нырысетӥ нуналзэ тодӥськоды на? Уг быгаты, ай, ну ладно, быгатод, пе, быгатод. Кытын ке но ужано. Нош тӥни татын дышетӥсьёс трос шуиськоды вал, мукет ёросэ кошкыны мылкыдды ӧй вал-а, мукет ёросэ? Ой, ноку но, нокытчы но ӧй кошкысал, али ке но. Татын ик гуртам ик, дорам ик. Вот. Нош собере тани тӥ кутскиды ужаны. Нырысетӥ нуналэз туж-а секыт вал? Марзэ созэ валаса но ӧй вутты дыр. Соку ай техникамы ӧй вал, кыӵе ке до того бадӟым студийный магнитофон, о ведь, мӧс лэся солэн нимысьтыз вал. Сыӵе плёнкаен, репортёрской диктофон ӧвӧл. Вообще-то вал со но, тӥяськемын, ужаны уг луы. Ой. Тӥ что, какой отын, ай, дышетскемын но мон ӧвӧл солы. Ну, сэре пумен, тани Удмурт радио вал, о ведь, азьлон, отчы но сэре ветлӥ. Так, пиос. Ми нырысетӥ ряд лэсьтӥм, тырмиз, табере тае вӧяно, ми ай костюм ужам. А, сое вӧяно на эшшо нимаз. Мелы тани таиз. Зол-а вӧяло? Вандо. Вот так. Нормально? О, нормально. Так. Табере тае песокен пызьнано. Ага. Нош. Песок-а? Песок. А, сылал медам луы. Трос-а? Трос-а каром? Ну, трос кар. Талэсь тросгес. Ой, кыӵе ке тон, будто бы жаляса кадь. А, тазьы-а? Мон дак, прямо. Мон дак тазьы басьтысал но и. Аслаз ӧвӧл бере, жаля. Ну вот, тырмоз, мыным потэ, пушкыз но ческыт. Тани милям, ми Всё. Пумаз, пумаз вуэм. Йылаз пумаз вуттӥськом ини. Озьы, озьы. Мон тани таизэ берпуметӥзэ изюмен каро. Давай, кар. Так. Изюм мне давай. Так, басьты отчы. Ме. Изюм. Всё, пыриз. Медаз пельнянь кадь пӧрмоз-а кызьы. Пельнянь кадьзэ шедьтӥм ке, сразу валалом, кинлэн со ужез. Нормально? Так, вискас, вискас поном, нева. Ага. Тазьы вискас. Табере нош вӧяськом. А мон кытчы, а мон кытчы вискас поном? Давай, утча, кытын эшшо татчы можно. Вот. Можно пон. Так, кызьы ми тае нимам? Чечымка? Чечымка. Чечымка нималом. Чечымка пӧртэм пуштросо, ой. Вылаз озьы ик песок кӧня ке. Так. И можно сое ваньзэ вӧя, тани тосэ одно вӧя. Тон сакыр кутса пизьна. Пизьнало. Давай. Давай, Костя, тапала. Ми пукимы сакыр пизьнаса. Ой. Сомында? Ну, чебер мед луоз. Так, асьмеос тае али поныськом. Кӧня минут Ну, возьмано тае? Ӝыны час, 40 минутъёс. Таиз вӧямськымтэ. Тадянен. Ческытгес мед луоз шуыса, сакырзэ тросгес пизьналэ. Я, тырмоз ни, всё. Ярам. Озьыен, гажано эшъёс, ог 40 минут ортчыса, ми нош ик тӥледын пумиськом, но сиём та ческыт чечымкамес, озьы ик ми нырысь сиём ческыт шыдмес. А шыдмы милям пушнерен. Вот так вот. Эшъёс, ми туннэ сиём пушнерен. Вера ни мон. 10 пол вераны кулэ. Как будто зрительёс вообще визьтэмесь. Ну, кин тодэ, мон кадьёсыз но, может, вань на. Ваньзы ведь тон кадесь ӧвӧл. Со, гажано эшъёс, 40 минут ортчыса, ми тӥледын нош ик пумиськом. Гажано эшъёс, милям ваньмыз дась ни, ми туннэ пӧрам шыд. А шыдмы милям маин? Пушнерен. Пушнерен. Но эшшо ми лэсьтӥм чечымка. Чечымка. Чечымкамы милям тоже. Фирменный чечымка луоз со милям. Али мон кысо тае. Тани татчы октом ми сое. У, пӧсь. Так. Вай тӥни пӧзьыен кутса потты. Ну. Таин-а? Таин-а? Можешь ӵуженыз. Тӥни отын ӵужез вань. Кыксэ ик пон, а то сутскод. Сутскод ке эстэ. Так. Так. Пӧрмиз. Хоп, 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 хоп. Кыӵе соос. А ми сое вӧйын маин ке кариськом, а ма? Али ӧвӧл ни кулэ. Ми ведь сое вӧяса пуктӥм. Тани пӧзьы, дӥсяськом, кутӥськом, тазьы, татӥ дон конгыртӥськом. О, какой тон ӟеч. И тани тазьы. Эшшо конгыртӥськом. И пӧрмиз. Эшшо понӥськом. О, вот. Тазэ интыяз поном? Тазэ интыяз ватом. Тестомы умой вылэм, ӝутскем, туж умой, чебер пӧрмем. Кызьы сое адӟитэ нырысьтӥ, кызьы сое сиыны кулэ? Та али туж пӧсь ай сиыны. Сиямзы витём-а? Мед сиялоз кӧня ке. Вай ураме поттом сое. Быгатӥды ке, сие. А ми... Тани оген-оген басьтыса. Тае ведь всё равно чаен юо. Чаен юо. Асьмеос нырысь куске шыдмес сиём, собере чай понса, тани тае тӥни сиыны кутском. Чечыммы кӧня ке сиялоз. Ага. Нош тӥ, гажано эшъёс, дыльдытэз шыр гинэ виятса учке ми шоры но вожалэ. Тау бадӟым, тау бадӟым. Ми сииськом пушнерен. Ческыт. Сӥльыз вань. Мар ке но мон сылалзэ тросгес понӥ кадь. Тросгес, Костя. Видимо, опять кинлы ке но синмаськиськем. Ну, туж ческыт. Давай. Мон адӟисько, тынад чиданэд ӧвӧл ни шуыса. Давай, утча тон нырысь. Мон утчало. Ай, мынам мунчам. Дыртытэк. Пӧсь ведь пушкыз. Операторъёсмылэн сиськемзы потса, ик адӟыны кутскизы. Пӧсь. Ческыт. Тӥни повидлоез отын. Вообще, чайлы вообще туж умой. Озьыен, гажано эшъёс, милям туннэ вал шыд пушнерен, чечымка. Озьыен, тӥледын вал туннэ кык Костяос, «Чечым» передача милям. Куномы Богданова Вера Павловна, журналистка, радиоведущий, ас вакытаз вал ужаз. Озьы. В общем, туж трос удысын ужась адями. Котьку луэ милемын ӵош, учкылэ милемыз, ӟеч луэ, ческыт мед кошкоз. Да, ческыт мед кошкоз. Ӟеч луэ. А милемлы туж ческыт.